Ge-tà, cha b' urrainn dhuinn tighinn fad na slighe gu Afraga a Tuath gun fiù 's coiseachd gu bonn an staca seo a bheir air tàladh ann. Wow. Uill, streap ann no às, 's e àite sònraichte dha-rìribh a th' ann an seo. Biodh, nam bharail-sa, biodh tighinn an seo, agus cha bhiomaid air tighinn an seo mura b' e an streap. Yeah. Mura b' e gun robh sinn airson sùil a thoirt air na stacan seo agus 'S e dìreach an leisgeul a th' ann an streap agus na h-àiteachan seo fhaicinn. Sin agad e. Dhòmhsa co-dhiù. Chan eil teagamh sam bith gur ann san fhàsach a tha sinn an seo, ach cuideachd, nach eil e dìreach smaoineachail a bhith a' faicinn àite far a bheil buaidh uisge, sruthadh uisge, sruthadh mòr, fhaicinn ann an àite far nach eil boinne san latha an-diugh. Feumaidh gun robh tòrr uisge ann an uaireigin an dùil. Tha e cho inntinneach mu dheidhinn sin, àite cho tioram, àite far an robh aibhnichean bho chionn 5, 7, 10 mìle bliadhna. Ach chan eil sin ann an-diugh ach tha e brèagha fhaicinn mar tha an àite gu lèir air a chumail le uisge. Chan eil fios agamsa nam biodh million not air a thabhann orm am feuchainn air seo san streap. Tha e dìreach gàbhaidh. 'S dòcha gur e seo an creag as miosa a dh'fhairich mi le mo dhà làimh. Na toir cus air falbh mus tuit e. Tha seo nas coltaiche ri claidheamh na streap, tha mi a' smaointinn. Tha e cudromach, nuair a tha ceist ann mu shàbhailteachd ann an streap agus ann an spòrs eile a-muigh, nach eil thu a' leigeil leis an ùine agus leis an oidhirp a bha a dhìth gus do thoirt a dh'àite do phutadh a-steach a bhith a' dèanamh rudeigin nach biodh glic. Ach tha mi cinnteach gu bheil mullach a' chorragan anns an sgìre seo as urrainn dhuinn ruighinn, ged nach biodh ann ach sgramlachadh. Lorg sinn rudeigin ma-thà. Lorg gu dearbh. Dh'fhaodadh tu coimhead air suidheachadh mar sin le briseadh-dùil, chì mi siud. Chan eil ann ach còir ris, sin mar a bhios. Carson a dhèanadh tu gearan is tu an àite mar sin? An latha fhathast againn. Is mar sin, ghabh sinn sgrìob gu stac eile a bha air fàire a' dol suas far nach robh ceum sam bith ann, is beagan sgramlachaidh. Fiù 's air talamh mar seo, is sgramlachadh gu math furasta, feumaidh tu bhith gu math faiceallach agus a' chreag cho brisg. Chan fhaca mise sealladh mar sin nam bheatha. Bha e mar rud a tharraingeadh neach-ealain, earrainn dìreach a' falbh mar tuinn gu fàire, grian a' dol fodha. Bha e sònraichte, cha robh aithreachas sam bith orm nach d' fhuair sinn air streap ceart a dhèanamh, dìreach a bhith an sin is a bhith a' faicinn sealladh air am bi cuimhne agam gu bràth. Chan eil sinn ach air èirigh mu 100 meatair, ach abair thusa gum faic thu a-nis dìreach cho lom agus farsaing 's a tha am fàsach seo. Gu math tric bho shìos, tha coltas caisteal nach gabh ionnsachadh air beinn, ach uaireannan bidh palla no dìreach slighe air choreigin gu math cumhang a bheir chun a' mhullaich sibh. Agus gu ruige seo, 's e sin a th' ann an seo. Ged a tha a' chreag fhèin gàbhaidh, tha mi a' smaoineachadh gu bheil sinn a' dol a dh'fhaighinn chun a' bhìdean ud. Tha e sàsachadh an lùib a bhith a' gluasad gu sàbhailte tro àrainneachd a tha caran cunnartach air sgàth cho brisg 's a tha a' chreag. Feumaidh tu dìreach a bhith anabarrach faiceallach agus a bhith a' cumail an aire air gach àite far an laigh do chas no do làmh agus, aye, 's e rudeigin caran àraid a th' ann ach creid e no na creid, tha spòrs na lùib. 'S math a rinn thu. Ò. Ged a tha i a' cromadh, tha a' ghrian sin fhathast gu math soilleir.